ternyata pernah ngisi karakter anime BKP. Jadi anime ini punya cerita tentang saudara cowok yang tinggal dengan kembaran cewek, dan mereka semua saling jatuh cinta. Mereka melakukan hal-hal yang gak masuk akal, seperti yang mirip dengan bercocok tanam. Ya kalian tau lah ya maksudnya apa. Nama animenya adalah Kiss Exist, dan salah satu karakternya yang bernama Ako diisi oleh voice aktor yang ahli jadi tsundere. Namanya adalah Ayana Taketatsu. Aku gak nyangka banget dia ternyata bisa ngisi anime ini. Menurut kalian gimana? Kalian suka anime ini gak?